Pesalome ya bosome a mane le borobedi. Sione ke motse wa kgosi e kgolo. Pesalome e leng sefela sa borra Kora. Morena o mogolo, mme o na le go tlotliwa thata mo motseng wa Modimo wa rona, mo thabeng ya ona e boitshepo. E ntle thaba ya Sione ka go gola ga yone. E tumelelwa ke lefatshe lotlhe. Ntlheng ya bokone go motse wa kgosi e kgolo. Modimo o ikitsisitse mo matlong a ona a borena fa e le ona tshireletso. Gonne bona dikgosi di ne tsa phuthega, tsa bolola mmogo. E rile di tlhoma di bona, tsa tlhoka puo, tsa tshoga, tsa tshaba ka poifo. Thoromo e ne ya di tshwara teng, le botlhoko jwa di tshwara jaaka leralalo la mmelegi. O thuba dikepe tsa Tarasise ka phefo ya botlhabatsatsi. Re bone mo motseng wa morena wa masomosomo, mo motseng wa Modimo wa rona jaaka re utlwile. Modimo o tla tlhomamisa go ya bosakhutleng. Sela. Modimo, re gopola bopelotlhomogi jwa gago mo tempeleng ya gago. Modimo, tumiso ya gago e fitlha kwa mafelelong a lefatshe, fela jaaka leina la gago. Seatla se se jang sa gago se tletse tshiamo. A thaba ya Sione e itumele. A bomorwadi ya Juda ba duduetse ka ntlha ya dikatlholo tsa gago. Tikologang motse wa Sione, lo potologeng, balang ditorio tsa ona. Elang dipota tsa phemelo tsa ona tlhoko. Ralalang matlo a borena a ona, gore lo tle lo bolelele losika lo lo tlang lo re Modimo ke Modimo wa rona ka gale le ka bosakhutleng. O tla re goga go ya losong.